warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Hari Sabtu yang lalu alhamdulillah kita sudah membahas mengenai tempat-tempat bagana atau berdiam setumat sebelum kita menyambung. Di antaranya setelah selesai membaca Al-Fatihah sebelum amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Berdiam setumat hanya disambung dengan amin. Kemudian ujar Sidin, bacaan amin itu disunnahkan setiap kita membaca Al-Fatihah, baik di dalam salat atau fi ghairi shalah atau di luar sembahyang. Setelah selesai membaca Al-Fatihah, sunnah mengucapkan amin. Meskipun amin itu bukan ayat Al-Quran, tapi disunnahkan kita mengucap amin. Kapan aja membaca Fatihah, sambat amin setelah ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kemudian ujar Sidin, amin itu arba'u lughatin, ada 4 bacaannya. Jadi ada 4 bacaannya nih, boleh aja nang mana, tapi ada nang paling fasih gina. Qala al-ulama afsahuha amin bil maddi wa takhfifil mimi. Bacaan amin yang paling fasih itu aminnya pakai mad panjang a-nya, kemudian mimnya kada bertasydid bitakhfif. Kena ada juga orang yang pakai tasydid amin, itu kakanakan biasanya begayaan sambil amin misalnya. Anak kita yang paling fasih ujar Sidin bacaan amin itu a-nya bil maddi pakai mat bacaan panjang, mimnya jangan bertasydid amin, itu bagus dah, itu yang paling fasih. Wasaniyah bacaan yang kedua bil qasri, hanya pendek, hanya kada dibaca panjang, tapi mimnya pun kada bertasydid. Wahatani masyhuratani, ini 2 bacaan yang masyhur. Jadi dibaca pendek, hamzahnya ini bujur aja juga, jadi jangan disalahkan orang. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin aja Sidin. Ada orang kayak itu jangan disalahkan, tuh bujur aja bacaannya. Cuma yang paling fasih amin. Nah, bacaan yang kedua a-nya pendek, amin pendek. Wasalisah bacaan yang ketiga amin bil imalah ma'al maddi, bacaannya mereng lawan bemat panjang alifnya. Mereng itu bacaannya amin, nah itulah bacaannya miring e-nya. Jadi imalah di Al-Quran tuh ada imalah, sebuting aja nang belajar Al-Quran sampai selesai. Ada surah Hud rasanya, kisah Nabi Nuh alaihi salam masuk naik kapal. Kita bacaan naik kapal gitu biasanya, bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Bacaan naik kapal, bacaan juga lah. Langkahkan kaki kanan, bismillah, bismillahi majreha, tulisannya majroha, bacaannya mestinya fathah, tapi dibaca imalah mereng, jadi bacanya majreha. Sebuting itu aja, yang lain kada boleh mereng. Kita membaca alhamdu kada boleh elhamdu, alhamdulillah harus rata tuh hurufnya, kada boleh imalah mereng. Kecuali sebuting itu tempatnya, yaitu di surah Hud tadi, bismillahi majreha wa mursaha, tulisannya majroha wa mursaha, dengan menyebut nama Allah awal naik kapal sampai turun dari kapal. Itu bacaan Nabi Nuh naik kapal. Sejarahnya dibaca mereng itu karena kapalnya asalnya di daratan, kemudian karena banjir jadi lautan.
Jadi kapal nang asal berjalan di daratan, berjalan purang di lautan. Lalu dibaca antara dua, antara fathah lawan kasrah, antara daratan lawan lautan. Kapalnya asalnya diulah di gunung. Nabi Nuh mengulah kapal dari gunung, dari kekayuan yang ada di hutan, diurahi oleh kaumnya. Napa ikam ulah kapal di atas gunung? Kamana mengayuhakan? Jaka di sungai Kalayan kawa jua. Di atas gunung kadada banyu. Diurahi oleh kaumnya. Nuh sudah kegilaan, tiap hari membawai kita menyembah Tuhannya. Kadang maunya kita, akhirnya gila Nuh, stres, baulah kapal di atas gunung. Dihirai oleh kaumnya sampai diberikan oleh Allah Ta'ala penyakit kulit. Kada mau baik, obat apa aja, pakai daun gulinggang kada mau, daun jambu ada mau juga, lawan salap 19 balsam ada mau baik. Akhirnya satu hari seorang dari kaum Nabi Nuh ini bahira di kapal Nabi Nuh seperti biasa. Di situ jadi jamban inya. Rupanya karena sudah banyak tahi, licin, tadingsir, tagugur di padang tahi atau guling muhaba kuang lawan tahi. Boleh bebasuh lawan banyu sekalinya baik. Nah, jadi atas kekuasaan Allah Ta'ala, tahi nang rigat sumber penyakit itu bisa jadi obat penyembuh. Mukjizat Nabi Nuh alaihi salam. Akhirnya bahabaran nya lawan orang kampung. Oh, orang gang ampalam, aku kan baik berobat lawan tahi. Nah, akhirnya seberataan mengambil tahi di kapal Nabi Nuh. Pada-padanya mengangkut, ada yang bawa panci, bawa rinjing, bawa gayung, seberataan sampai langis, habis lalu bersih pulang kapal Nabi Nuh. Nah, tabulik yang asalnya dihirai sampai rigat, imbahnya dibersihiakan sampai sebersih-bersihnya. Karena ubat jadi tahi seorang jadi ubat. Itu mukjizat Nabi Nuh alaihissalam. Sampai hujan labat banjir bandang. Nah, naik kapal Nabi Nuh lawan orang-orang yang bersama Nabi Nuh, kurang lebih 80 hikung aja nang umpat. 40 lakian, 40 bebinian. Bebuat di kapal itu binatang-binatang sepasang-sepasang, kambing laki bini, sapi laki bini, ayam laki bini, kucing laki bini. Nah, 4 bebuatan di situ di kapal Nabi Nuh. Apa bacaannya naik kapal? Ya tadi Bismillahi majriha wa mursaha. Itu bacaannya. Jadi imalah. Nah, bacaan amin ini boleh bacaan imalah amin. Itu ada riwayat dari Hamzah wal Kisai. Bacaan yang keempat mimnya bertasydid amin. Nah, tapi itu sangat jarang ujar Sidin. Wa hadza gharibun. Yang keempat ini sangat jarang orang membaca seperti itu. Wa qad addaha aksarul ulama min lahnil awam. Para ulama kebanyakan mengatakan itu kesalahan bacaan orang awam. Nah, jadi jangan diumpatikin nang bertasydid mim tadi. Kebanyakan orang awam kekanakan gitu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jadi imam kekanakan di belakang amin ujarnya. Kadang-kadang ambil ujarnya. Ambin kekanakan. Itu kekanakan biasanya. Kemudian faslun fima yata'allaqu bituma'ninah. Nah, ini semalam tenang hendak kita bahas. Fasal tentang yang berhubungan dengan tuma'ninah. Al-arkanul lati talzamu fiha tuma'ninatu arba'atun. Rukun-rukun yang wajib di dalamnya ada tuma'ninah, ada 4 rukun. Nah, jadi ingati 4 rukun nang kita wajib bertuma'ninah. 1 ar-ruku'u, ruku' wajib tuma'ninah. 2 wal i'tidalu, i'tidal wajib tuma'ninah. Yang ketiga was sujudu, sujud wajib tuma'ninah. Yang keempat wal julusu bainas sajdataini, duduk di antara 2 sujud pun kita wajib tuma'ninah. 4 ruku, i'tidal, sujud, duduk antara 2 sujud itu wajib tuma'ninah. Ruku' dan i'tidal ujar Sidin khasaisu hadhil ummah, termasuk khususiyatnya umat Nabi Muhammad. Umat sebelum kita sembahyang tapi kadada ruku' lawan i'tidal. Nya ada nang sembahyang berdiri aja, ada sembahyangnya sujud aja. Kadada dapat ruku' lawan i'tidal. Jadi ruku' lawan i'tidal ujar Sidin dijelaskan di sini adalah khusus, termasuk khususiyahnya umat Nabi Muhammad.
Wa tuma'ninatu, adapun tuma'ninah itu maksudnya adalah hiya sukunun ba'da harakatin, berdiam satu mat setelah bergerak. Imbah bergerak berdiam. Bihaitsu yastaqirru kullu aduwin mahallahu, yaitu sekedar tetap satu anggota tubuh di tempatnya, biqadri subhanallah, kira-kira seucapan subhanallah. Nah, jadi kalau pian buru-buru mana bercepat, biarpun kada bacaan nang tasbih dalam ruku, tasbih dalam sujud, dalam i'tidal, doa dalam duduk antara dua sujud, itu kan sunnah aja ya kelak. Yang penting sudah tumakninahnya. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, duduk antara dua sujud, subhanallah. Allahu Akbar, sujud pulang, subhanallah. Sekedar kita berdiam satu mat, kada perlu terlalu lawas, buru-buru bana ya, kalau itu sudah termasuk tumakninah. Asal berdiam satu mat sekedar ucapan subhanallah, itu yang disebut tumakninah. Nah, contoh. Allahu Akbar, subhanallah. Sami'allahu liman hamidah, subhanallah. Allahu Akbar. Itu termasuk tumakninah sudah ya Allah. Jangan langsung, belum lagi rata. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allah. Nah, itu hilang tumakninahnya. Jadi asal ada tumakninah, ujar Sidin tadi, biqadri subhanallah, sekedar ucapan subhanallah. Tapi yang afdalnya adalah membaca tasbihnya diulang 3 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Amun ruku ulang 3 kali, itu hit sunnahnya. Dalam hitungan ganjil 1 kali, 3 kali, 5 kali, 7 kali. Amun surangan, amun berjamaah jangan 11 kali tasbihnya. Ini coba yang tasbih, kan yang apanya? Ujar makmum, cukuplah 3 kali sedang sudah. Bacaan nang adil, bacaan nang santai, bacaan nang sedang aja. Jangan galai benar. Subhanallah walhamd. Itu kok galayan bacaannya kalau nih. Sembahyang sekadar bacaan kita biasa. Subhanallah rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhanallah rabbiyal azimi wa bihamdih. Ya tidak, Rabbana walakal hamdu. Itu bacaannya. Mil'us samawati wal ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'du. Itu nang panjang mun hendak sempurna. Kemudian pembahasan nang selanjutnya insyaallah akan datang tentang sujud sahwi. Nah, apa-apa aja sebab sujud sahwi. Sujud pada saat kita kelupaan rukun ataupun tegawi sesuatu nang bila besengaja bisa membatalkan sembahyang. Bila kada singajanya kada batal sembahyangnya, cuma diganti dengan sujud sahwi. Insyaallah mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah, wa khususan ila ma nawa bihi sahibul hajat Al Habib Hamid bin Abbas Bahashim wal Haji Hamidi bin Hairul Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir